Shalom. Selamat pagi menyadi ke bisi enggau kitai ba auditorium tu enggau ke bisi enggau kitai ba rumah nengah live streaming pagi tu. Pagi tu betemu baru kitai. Kita deka muji Tuhan. Kita deka ngemesaika nama Tuhan. Sebedau kitai ngepun ke servis kita pagi tu arap kitai besampi dulu. Apai kami ti bekuasa, Tuhan ti disembah kami, kami muji Nuan, kami ngemesaika nama Nuan. Kami beterima kasih Apai ke pengidup ke udah diberi Nuan ngagai kami pagi tu Tuhan. Kami ulih meda hari ti baru Tuhan, sebut ti baru Tuhan. Tuhan kami nyerahka ati, kami nyerahka runding kami ngagai Nuan pagi tu Tuhan. Isi kami Tuhan enggau kuasa Roh Kudus Nuan, isi kami enggau jaku Nuan Tuhan. Ngambika jaku Nuan nya tau nyadi Jaku ti idup dalam pengidup kami apai. Kami nyerah pagi tu Tuhan servis kami awakka nuan terus Tuhan besereta enggau kami pagi tu Tuhan lalu mujurka semua pengawa kami pagi tu Tuhan. Terima kasih apai kami nyerah sampi tu dalam nama Jesus kami dah besampi. Amin. Jesus pangan ku ti meruan Amat ku percaya ke nuan Laban penghidupan ke aku Menebus dosaku Hari tu pagi hari Datai kenyang lemai Ku belagu puji Nuan Tinggikan nama Nuan Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendar Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendar Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Jesus pangan ku ti meruan Amat ku percaya ke nuan Laban penghidupan ke aku Penebus dosaku Ari tumu pagi hari Datai kenyau lemai Ku belagu muji nuan Tinggi nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendar Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Bebendar Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku. Haleluya Tuhan. Nuan meh pangan aku kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Nuan meh Kristus Tuhan. Nuan meh penebus kami Apai. Nuan Tuhan ti disembah kami. Nadai Tuhan bukai dalam pengidup kami semina Nuan siku aja Tuhan. Kami pechaya Tuhan kami udah nyadi ulih nyadi anak murid Nuan Tuhan dalam pengidup kami Apai. Kami pechaya Tuhan Nuan enda jauh ari kami. Terima kasih Tuhan. Jesus ba nama nuan kami besuka Jesus ba nama nuan kami besuka Jesus ba nama nuan kami besuka Lalu ngaku nuan Tuhan Nuan Kristus. kami besugang. Jesus ba nama nuan kami besugang. Jesus ba nama nuan kami besugang. Lalu ngaku nuan Tuhan. Nuan Kristus. Nuan Tuhan. Ari Roh Kudus dalam kami. Kami ngelala Nuan. Nuan Kristus. Nuan Tuhan. Ari Roh Kudus dalam kami. Kami ngelala Nuan. Ari Roh Kudus dalam kami. Kami ngelala Nuan. Haleluya, puji Tuhan. Murid iya lalu bejaku enggau sida, Enti orang deka nitihka aku, awakka sida badu agi berundingka diri empu, ngesan regang diri lalu nitihka aku. Tuhan enggau kita. Kita duduk, kita nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikereka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Diatu kitai nyebut sembiang pengesal ati, laban Allah Taala rinduka kitai mensia. Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa, Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti mayuh kuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepas ke kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Amin. Aram kita sama nyebut sampi ke diungkup ke minggu tu. Tuhan ti gerah mudah ba pengasih Nuan, ngasuh Roh Kudus datai ba eklisia Nuan dalam pengerindu Nuan ti mau baka api. Asuh nembiak Nuan ngembuan pengerindu begulai bekunsika Injil, awakka lebuh sida meruan diau dalam Nuan, sida tau tetap dalam pengarap sereta rajin ngereja pengawa Nuan. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu ke mai kitai bediri, kitai ninga bacha ari Injil ti ditulis Saint Mark bagi lapan ayat 27 ngagai 38, Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Udah nya, Jesus enggau sida murid iya mupuk ngagai mayuh bengkah genturung pendiau di Siseria Pilipi, lalu di rantu jalai, iya nanya sida murid iya, Sapa ku tu ku orang? Sida lalu nyaut iya, John Pemaptisa, lalu orang bukai ngumbai nuan Elijah, lalu sida ti bukai ngumbai nuan siku ari sida nabi. Iya lalu nanya sida, Kati ku kita? Sapa ku tu ku kita? Peter lalu nyaut, Nuan tu Kristus. Jesus lalu berat-rat enda nyagi sida madahka pasal iya ngagai orang. Iya lalu belabuh ngajar sida murid iya, madahka Anak Mensia enda tau enda balat diperinsa, lalu ditulak sida tuai bansa, sida tuai imam enggau sida pengajar Adat, lalu dibunuh. Lalu tiga hari udah bekau nya iya deka angkat idup baru. Iya madahka tu enggau terang ngagai sida. Peter lalu mai iya ke tisi, lalu belabuh ngerara iya. Tang Jesus nguing lalu merening ngagai sida murid iya, lalu ngerara Peter. Ku iya, Rari nuan ari aku, Sitan, laban nuan berundingka utai mensia, ukai utai Allah Taala. Iya lalu ngangauka orang mayuh sereta enggau sida murid iya, lalu bejaku ngagai sida, Enti orang deka nitihka aku, awakka sida badu agi berundingka diri empu, ngesan regan diri lalu nitihka aku. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya, lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku enggau ketegal Berita Manah deka ngidupka iya. Laban nama penguntung orang enti iya bempu semua dunya tang ngelenyauka nyawa diri? Laban nama utai ti ulih diberi orang kena iya nyilih nyawa diri? Barang sapa malu, maluka aku sereta maluka ajar aku di mua rebak ti jai sereta bedosa tu, Anak Mensia deka mega maluka orang nya lebuh iya datai dalam mulia Apai iya enggau bala melikat iya ti kudus. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Nyadi diatu meri awak ngagai Larida John Tedung bekunsi enggau kitai jaku Tuhan pagi tu. Besampi kitai. Allah Taala ti pandu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami meri besai terima kasih ke jaku nuan ti udah didinga kami tadi. Aku minta nuan Tuhan ngiring aku enggau kuasa Roh Kudus nuan lebuh aku ti nerangka jaku nuan baka ke pagi tu. Tu kai penemu ari aku tang jaku nuan ari Bup Kudus ti patut didinga kami. Buka ati enggau pending kami ngambika kami ulih ninga lalu meretika jaku nuan Tuhan. Ngambika jaku nuan Tuhan ulih nyadika tenggau, nyadika lalau ba pengidup kami. Kami nyerahka sampi tu ke dalam nama Allah, Allah Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Duduk. Shalom. Selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Kitai betemu baru ba sembiang Minggu Trinity ti ke-15 nengah live streaming ari Gerija Saint Fed baka ke pagi tu. Enti nitihka kitai bisi tiga iti bacha ke pagi tu. Terubah bacha ari bup Nabi Isaiah bagi 50 ayat 4 ngagai 9. Bacha ti kedua diambi ari James bagi tiga ayat satu ngagai 12 enggau Injil Saint Mark bagi lapan ayat 27 ngagai 38 munyi ti udah dibacha menyadi kitai Subdeacon Chundang tadi. Tema kitai ke minggu tu iya nya pemerat tauka ungkus kitai nyadi murid Jesus. Injil kitai ke pagi eh, ke sehari tu chukup manah. Iya amat beguna dikena kitai nanya diri empu. Kini ke penunga tauka kuing diri kitai empu. Sekalika kitai nitihka ajar Tuan Jesus tauka nulak iya. Tadi kitai ninga Rasul Peter ngaku enggau berani nyaut Jesus lebuh Jesus ti nanya iya, Sapa aku ku kita? Dalam Bup Kudus, Tuan Jesus enggau bala rasul iya udah bejalai nengah mayuh bengkah menua di kandang menua Galili enggau ba kandang menua ti bukai. Iya selalu begulai enggau orang mayuh. Jesus semampai dipeda ngajar orang meritaka Injil, ngeraika orang ke sakit, ngasuh orang buta ulih meda, ngidupka orang ti udah mati, ngaga ai amat nyadi ai anggur, enggau mayuh kereja ajih ti bukai. Tadi kitai ninga, Jesus nanya sida murid iya, Sapa aku tu ku orang? Nama kebuah Jesus nanya sida iya ba ba genturung menua ti dikumbai Caesarea Philippi? Nama kebuah Jesus enda nanya sida murid iya ba endur ti bukai? Caesarea Philippi tu siti genturung menua di kaki Bukit Hermon. Tempat ke chukup manah, bandar ti udah maju. Endur orang nyembah dewa Baal ti dikumbai Balinas. Tempat endur dewa ada ada dewa Pan. Ba tempat tu mega bisi rumah pemujaan ti dikena raja Siseria ti ngumbai diri raja dunia. Ba poin tu, Jesus deka madah ngagai bala murid iya, ukai pengeraja dunia ti deka digiga kitai, tang lebih ari nya. Nya kebuah Jesus ngasuh sida murid iya mai sida tuai bansa, sida tuai imam enggau sida pengajar adat ngambika sida iya enda nyembah Tuhan ti salah tang nyembah Allah Taala ti betul. Ba genturung menua tu meh dikumbai Caesarea Philippi tu meh Jesus nanya sida murid iya, Sapa aku tu ku orang? Sida nyaut Jesus nitihka utai ti didinga sida iya ari orang mayuh. Nya kebuah saut sida iya ataupun jawapan ti diberi sida iya enda sama. Bisi ngumbai Jesus John Pemaptisa, bisi mega orang bukai ngumbai nuan Elijah, lalu sida ke bukai mega ngumbai nuan nya siku ari sida nabi. Menyadi, nama kebuah saut orang mayuh baka nya? Laban orang selalu meda Jesus maptisa orang, nya kebuah orang ngumbai iya John Pemaptisa. Baka nya mega sekeda sida meda madah ke iya Elijah laban iya selalu ngereja kereja ajih enggau ngeraika orang. Baka nya mega sida iya ngumbai iya nabi laban Jesus selalu ngajar enggau nerangka Injil ba rumah sembiang. Enti kitai bela mati ke penemu orang mayuh tentang Jesus, endang agi keliru. Sida datai ngagai Jesus ketegal kereja ajih ti digaga Tuhan Jesus. Nya kebuah sida iya nitihka Jesus. Udah nya Jesus nanya sida iya baru, Sapa aku tu ku kita? Lebuh kitai macha ba Bup Kudus, kitai selalu ninga sida murid iya ngangauka Jesus nya Pengajar. Bisi mega sida iya betanya, Sapa orang tu? Datai ke ribut ulih nitihka jaku iya. Maya Jesus ti ngasuh kabut teduh. Sida murid iya pan kurang pasti. Tang ba ditu, Peter nyaut enggau jampat, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala ti idup. Saut Peter nya betul. Enti kitai meda ba Injil Saint Matthew bagi 16 ayat 19, sampai ke Peter diberi kunchi perintah surga. Tang ba Injil Mark tadi, Jesus nagang sida murid iya madah ngagai orang bukai, Jesus nya Anak Allah Taala ti kudus. Jesus nagang sida murid iya madah ngagai orang bukai, ngambika sida iya nemu nengah pengalaman pengidup sida iya empu. Enda lama udah nya Jesus balat nganu Peter. Ketegal Peter ti ngelara iya nusi pemerinsa enggau pemati ti deka ditapi Jesus. Ku Jesus, Lari ari aku, Sitan! Laban nuan ngempang jalai aku. Laban nuan berundingka utai mensia, ukai utai Allah Taala. Menyadi, Jesus sampai ngumbai Peter nya Sitan. Laban Peter nya nguji deka nagang Jesus merinsa enggau mati dibunuh. Pemerinsa, pemati enggau pengangkat Jesus nya atur ari Allah Taala ti deka nebus mensia ari dosa. Sitan tetap ngelaban atur nya lalu nagang nya ngambi kia enda nyadi. Nya alai, lebuh Peter nagang Jesus merinsa lalu mati, Jesus ngumbai iya Sitan. Laban penemu ti ti dipansutka Peter nya, taja ke bendar iya kasihka Jesus, tang ba tang ba Jesus, penemu ti nagang iya merinsa enggau penemu ti nagang iya mati nya penemu Sitan. Nya kebuah Jesus ngumbai Peter nya Sitan. Menyadi, ba ayat 34, Tuhan Jesus madah, Enti orang deka nitihka aku, awakka sida badu agi berundingka diri empu, tang tang ngesan regang diri lalu nitihka aku. Tu meh tiga iti ungkus tauka pemerat enti deka nyadi murid Jesus. Pemerat ti terubah, anang berundingka diri empu tauka menyangkal diri dalam BM. Nama reti anang berundingka diri empu? Kitai nadai ngaku hak diri ba atas diri kitai empu. Kitai ngeregang pengigo pengidup kitai. Lebuh maya kitai arapka Jesus, maya nya mega kitai nyadi orang baru. Kitai nadai bisi hak agi mutuska pengidup kitai. Kitai patut ngaku dosa enggau pengidup kitai ti lama, lalu enggau mutus ati nerima Jesus, lalu ngaku kitai udah diadaka baru tauka nyadi mensia ti baru dalam Kristus, iya ke lama nadai agi, iya ke baru udah datai. 2 Korin 5 ayat 17. Laban kitai udah nyadi mensia baru, lalu udah diadaka baru, Tuhan Jesus mesti nyadi nomor satu ba pengidup kitai. Kitai mesti bisi kaul ti manah enggau Jesus. Nya kebuah, anang berundingka diri empu, ukai semina enggai makai utai ti dikerinduka kitai, Tang kitai mesti nulak pengigo kitai enggau perangai kitai ti enda manah ba pengidup kitai. Ngambika chunto, hobi ngirup ai bisa. Aku nemu, semua kitai bisi hobi magang. Lebuh kitai udah belajarka Bup Kudus tauka udah nemu Jaku Tuhan, mayuh hobi kitai ti enda tau dikereja kitai agi. Aku sangka entara kitai bisi deka ngirup ai bisa. Kadang-kadang kitai ngirup ai datai ke mabuk laban ai bisa ngundan alkohol ti tinggi. Enti kitai nyau mabuk ninting hari, mayuh amat utai ti enda manah deka nyadi. Iya tau ngerusakka pengerai kitai. Kitai sakit, udah nya lagi kitai enda ulih nurun kereja. Layak ba ruang bilik deka nyadi. Melaki bini selalu beserekang penemu laban setiap kali kitai datai ba rumah, kitai mabuk bari, barang di dapur enda dibeli. Duit semampai enda chukup. Perengka ti dikena bala anak sekula enda dibeli. Bisi mega setengah kitai madah, lebuh kitai mabuk kitai enda ingat ke penusah kitai agi. Tang lebuh kitai macha Bup Kudus, mabuk tu enda manah. Enti asai-asai kitai ka ngirup ai bisa, Enti asai-asai kitai ka ngirup ai bisa, kitai nanya diri empu dulu, Patut ke enda aku ngirup ai bisa tu agi? Enti kitai ulih nagang diri ari ngirup ai bisa nya, reti nya nuan nadai agi berundingka diri empu agi. Puji Tuhan! Kitai nemu hobi enggau pengerindu kitai mayuh. Diatu kitai patut udah nemu ni hobi ti patut dibuai kitai. Iya nya, hobi tauka tauka pengerindu ti ngelaban Jaku Tuhan. Diatu kitai ngaku diri laban kitai deka nyadi murid Jesus, Kitai enggau berani nyebut enggai ngagai semua hobi kitai, taja pen hobi nya pengabis dikerinduka kitai, tang laban iya ngelaban Jaku Tuhan, kitai mesti enggau penuh pengarap, nya baru kitai ulih ngelepaska pengerindu kitai nya. Ungkus ti kedua iya nya ngesan regang. Dalam penyanggup lama, Regang nya meh lambang penyai tauka enda manah. Ba adat orang Rome, ukai semina diguna kena ngukum orang ti salah, tang dikena ngemalu ke orang ba mua orang mayuh. Ba adat orang bansa Yahudi, regang nya lambang kutukan, kutukan. Iya ke betul, regang tu meh ti nyadi kaul jematan entara mensia enggau Allah Taala. Nengah regang tu meh mensia kitai nadai agi belaya enggau Allah Taala. Laban ngelama tu kitai beserara enggau Iya laban dosa kitai mensia. Kitai ti udah bisi kaul enggau Allah Taala, kitai ti udah bisi pengarap ba Tuhan Jesus, Anang malu ngesan regang diri. Ba ayat ti bukai, uji kitai meda ditu, tu enda ulih kitai sangkal. Luke 14 ayat 27. Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku, enda tau nyadi murid aku. Enda tau nyadi murid Jesus. Kitai ke diatu udah nyadi murid Jesus, tang kitai enggai ngesan regang. Setiap iku kitai ke udah nyadi murid Jesus mesti ngesan regang diri. Ngesan regang reti iya ditu, kitai patut napi pemerinsa laban kitai angkun tauka laban pengarap kitai nitihka Jesus. Kitai merinsa ulih pengarap, tang nadai ga semua pemerinsa ti diasaika kitai ketegal pengarap ngesan regang. Bisi orang enchuri barang ba supermarket, lalu ditangkap, lalu iya madah, Aku ngesan regang. Betul ka nya ngesan regang? Tentu nya salah. Bisi mega kaban gerija kitai masuk jil atau dipenjara, iya madah ngagai Pedri, Pedih amai aku diau ba jil, nadai bebas, makai nadai nyamai, tinduk enda jenak. Tang enda ngawa, ku iya. Laban aku tu anembiak Tuhan, aku mesti ngesan regang diri. Udah nya Pedri nanya iya, Nama kebuah nuan masuk jil deh? Aku ditangkap laban makai rasuah. Orang meri aku duit, aku ambi. Aku ditangkap lalu dijil. Betul pengawa ti baka nya ngesan ngesan regang diri? Enti kitai masuk jil laban penyalah kitai empu, tu ukai ngesan regang. Tuju Tuhan endang deka merekatka kitai. Tang enti kitai lembau, enggai belajar, lalu ditambah enggau malas, udah nya kitai idup tusah, lalu madahka diri merinsa ketegal ngesan regang. Tu penemu ti salah. Enti kitai merinsa nitihka Jesus, nya baru kitai dikumbai ngesan regang. Nitihka data kitai Kristian ti mati enggau diperinsa di seluruh dunya. Diambi ari majalah Oxford World Christian ti ditulis David Barrett. Ba taun 1980 bisi 270,000 iku mati laban pengarap. Sekeda sida tu dibunuh, ditimbak, dipumpung pala, bisi mega diperinsa. Sida tu meh mati ketegal Kristus, 270,000 iku. Nya baru dikumbai kitai ngesan regang, laban sida iya mati enggau merinsa ketegal Kristus. Ba taun 1990 bisi 308,000 iku mati laban pengarap. Ba taun 2000 bisi 500,000 iku sida ti mati laban pengarap. Taja pan dunya udah moden baka tu, kitai nadai nyangka mayuh amai kitai Kristian mati enggau diperinsa di seluruh dunya. Sida tu meh nyadika chunto orang ti mati laban ngesan regang Kristus. Bisi siku missionary diasuh ngagai menua Mosul di Iraq. Nama iya nadai disebut ditu. Mosul tu kota nombor dua besai di menua Iraq. Iya diasuh meritaka Injil ba menua nya. Lebuh Perang Teluk taun 2003, mayuh missionary diasuh pulai magang. Nyadi iya udah selamat mulaika diri ke Amerika. Udah nyamai diau di Amerika, missionary tu tadi ati iya ditegu ulih Roh Kudus. Iya diasuh pulai baru ngagai Mosul meritaka Injil. Kitai nemu maya nya kota Mosul agi mengkang beperang. Udah beberapa bulan iya diau di Mosul, enda disangka sehari nya kerita iya dirempuh orang ari tebing. Orang nya lalu nimbak iya. Kena pegu. Mayuh urat ba pegu iya putus. Puji Tuhan, iya nadai mati. Tang iya lumpuh. Lumpuh ari punggung ke baruh. Tang taja pia, semangat iya meritaka Injil nadai surut. Malah majak ransing agi, rajin agi. Iya dibai mindah kin kitu ngena kerusi roda. Diatu iya nyadi penginjil ti ti hebat di menua Mosul. Di atas kerusi roda nya meh iya meritaka Injil tu baru ngesan regang Kristus. Enti nyemaka kitai ke diatu merinsa ketegal pengarap, anang mudah nyarah alah laban nya berekat kitai ti nyadi murid Kristus. Dalam Bup Kudus madah, Pemerinsa ti diasaika nuan diatu enda ulih dibandingka enggau berekat ti disediaka Tuhan ngagai kitai. Enti kitai semina fokus ngagai lubang pendam aja, nadai lama kitai ulih nyadi orang Kristian. Tang tuju kitai nyadi orang Kristian, ngiga berekat ari Allah Taala, tembus ari lubang pendam, lalu angkat begulai enggau Allah Taala di serega. Tu meh ti ngasuh bala missionary tan ngereja pengawa Tuhan. Tu meh ti ngasuh anak-anak Tuhan tan laban kitai deka nerima berekat ti udah dijanjika Tuhan begulai enggau Iya di serega belama-lama iya. Menyadi, ungkus ti ketiga, nitihka Jesus tauka nyadi murid Jesus. Ditu aku deka nerangka dulu nama reti nyadi murid Jesus tauka nitihka Jesus. Reti murid. Murid orang ti nitihka orang bukai tauka nitihka jalai pengarap orang bukai enggau deka meri diri, ku nandu baru, enggau deka meri diri lalu besedia kena disiplin tauka diajar ulih ketuai tentang jalai kena idup. Murid Jesus mesti bisi disiplin. Enti kitai semua tu nyadi murid Jesus, Kitai semua mesti berdisiplin. Enti orang nadai disiplin, iya datai enggau pulai peneka ati ari gerija. Kitai enda ulih peneka ati datai enggau pulai. Gerija bisi atur, adat ti patut dititihka kitai. Nya alai, kitai ti udah nyadi murid Jesus mesti bisi disiplin. Kitai mesti belajarka Jaku Tuhan enggau disiplin. Lebuh kitai belajarka Bup Kudus, kitai ukai belajar secara lisan aja, tang mesti dikereja kitai. Nya alai lebuh kitai pulai ari gerija, kitai patut ngereja iya, Jaku Tuhan ti didinga kitai. Nyadi kelalau dalam pengidup kitai. Menyadi, enti kitai deka nyadi murid Jesus, bisi ungkus ti patut dibayar kitai. Ukai kitai nitihka Jesus enggau emosi. Enti kitai nitihka Jesus laban emosi, iya enda lama. Kitai datai ke gerija peneka ati aja. Tu ukai chara ke betul. Nya kebuah, anang nitihka Jesus enggau emosi. Luke semilan ayat 57 enggau 58, Lebuh sida benung di rantau jalai, siku orang bejaku ngagai Jesus, Aku deka nitihka nuan ngagai sebarang endur nuan bejalai. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Munsang bisi lubang, lalu burung burung bisi tansang, tang Anak Mensia nadai endur ngalika diri. Ngambika chunto, enti orang nya madahka diri deka nitihka aku, Mister John, aku deka nitihka nuan. Kini-kini nuan bejalai. Aku deka nitihka nuan. Aku deka nyadi murid nuan. Saut aku enda sama enggau saut Tuan Jesus. Aku deka madah ngagai orang nya munyi tu, Pandai nuan. Nadai salah nuan milih aku nyadi pengajar nuan. Enti nuan nitihka aku, nuan deka maju dalam bisnes. Nuan deka nyadi orang ti berjaya. Kurang lebih baka nya saut aku. Ngambika mayuh agi orang nitihka aku. Laban aku meri janji-janji ti manis ngagai iya. Aram kitai semua nitihka aku ngambika kita idup senang. Tang saut Jesus nyelai. Orang datai ngagai Jesus, Aku deka nitihka nuan. Kini-kini nuan bejalai, aku deka nyadi murid nuan Jesus. Lalu saut Tuan Jesus, Ingat, munsang bisi lubang lalu burung bisi tansang, tang Anak Mensia nadai endur ngalika diri. Ku Jesus, Nadai endur ngalika diri, deka nuan nitihka aku? Aku sangka tentu nuan enggai. Enti nuan nitihka aku, tentu nuan merinsa. Enti nuan nitihka aku, nadai senang baka ti disangka nuan. Nya ala, nya kebuah mayuh orang ngesal nitihka Jesus. Laban sida iya ninga jaku ajar ti salah. Sida iya ngumbai jaku ajar sida iya ninga jaku ajar ti salah. Dikumbai sida iya nitihka Jesus idup senang. Nitihka Jesus penusah nadai agi. Nitihka Jesus nyadi kaya. Nitihka Jesus taya dua betukar nyadi taya empat. Aku sangka baka nya meh sekeda runding kitai. Enti nitihka Jesus, semua nya ulih magang. Tang, lebuh kitai nitihka Jesus, bisi mega penusah. Nitihka Jesus mayuh ga penanggul. Nya kebuah bisi orang madah nyesal nitihka Jesus. Nya alai enti kitai udah sanggup nitihka Jesus, kitai mesti sanggup berubah. Nitihka jalai ti sama enggau Jesus. Kitai mesti nitihka jaku Jesus enggau pengawa ti dikereja Tuan Jesus. Reti nya kitai deka nyadi sebaka enggau Jesus. Nyadi murid Jesus ba pengujung iya, target kitai semua sama. nyadi sebaka enggau Jesus. Enti kitai ka nemu lebih dalam agi tentang gaya pengidup Tuan Jesus, kitai tau macha ba Pilipi dua ayat lima ngagai lapan. Baka nya meh gaya pengidup Tuan Jesus. Kitai ke diatu, enti deka nitihka Jesus, mesti berubah ari segi gaya pengidup kitai, ngemaruhka diri, jaku kitai, perangai kitai, lalu sanggup ngesan regang diri. Nya baru kitai ulih nyadi murid Jesus. Pengujung iya menyadi, kitai nemu kitai udah nyadi orang Kristian bepun ari aki ini apai indai kitai. Diatu kitai udah nemu ungkus enggau pemerat ti mesti ditapi kitai nyadi orang Kristian. Ingat, lebuh angin biau balai mangkaka pengidup kitai, anang takut, anang malik ke belakang. Pajak meh pejalai kitai nitihka Jesus. Laban Tuan Jesus udah bejanji deka meri berekat ti pemadu besai, nadai ulih dibandingka enggau semua pengeraja ba dunya tu. Nemu kita perais iya? Kitai semua deka begulai enggau Tuan Jesus di serega belama-lama iya. Aram kitai besampi. Tuhan, Nuan udah ngajar kami enggau jaku Nuan ti chukup berega. Baka ke didinga kami tadi, iring kami Tuhan enggau kuasa Roh Kudus Nuan, ngambika kami ulih napi macham-macham penguji dalam pengidup kami lebuh kami ti nitihka Nuan. Tarit jari kami ngambika kami enda biluk ke kiba ke kanan, tang terus bejalai nitihka singkang Nuan datai ke pengujung pengidup kami. Dalam nama Jesus Kristus kami udah besami, besampi. Amin. Terima kasih. Terima kasih ke jaku kunsi ti ti bai Larry de John Tedung nya tadi. Jadi diatu menyadi aku mai kitai sama bediri, kitai sama nyebut batang pengarap kitai Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja Apai ti Pemadu Bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya deh peranak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih iya semua utai digaga, iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria, Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati, lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi, Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Duduk jadi ditu bisi jaku padah siti dua. Jaku padah ti keterubah tu bisi bekait enggau bala ti deka enggau betetap. Bala ti deka enggau betetap iya nya kitai ti bala kita ti deka enggau baptisa orang tuai besai. Enggau dalam servis betetap minta kita nentuka nama kita enggau nama saksi kita betul. Okey, nyadi list nama kita udah bisi disadungka dalam uh, WhatsApp group uh, KBI uh, kemari. Okey, jadi kita ada pinta ngecek nama kita dia. Um, ngambika nadai salah spelling eh. Siti, kedua, ngambika nama kita nadai tingkil. Okey, ngambika nama kita bisi dia dalam list nya. Ti nadai nama dia, kita patut enggau naka pengengkas lah madah ngagai uh, aku eh madah ngagai aku bisi nombor telefon itu 013 801 4166. Jadi kita tahu madah ngagai aku uh, telefon tauka ngena WhatsApp. Tauka kita terus madah ngagai uh, uh, Madam Winnie ba Opis Parish enggau jampat, okey. Um, Beseremai enggau Hari Malaysia kena ke 16 September 2021 iya nya hari empat tu opis parish deka tutup. Okey, opis enda buka ah tutup. Nyadi tu agi nandu baru kitai agi bedau ulih besembiang batang tubuh. Okey, taja pun udah dikemendarka perintah tang diocese kitai bedau ngemendarka kitai datai sembiang batang tubuh ngagai gerija laban uhh Penyakit covid tu agi mayuh okay ngerekai ba menua kitai tu. Nya alai kitai agi besembiang nengah online service tu. Nyadi ditu mega kitai ngawa tu kitai meri penyinu ati ngagai ruang bilik niang Madam Kupa anak Belun ti udah nadai kena ke tujuh bulan semilan tu tadi. Okay. Kitai besampi minta Tuhan meri pemaik enggau mungkur iya sida ti ngulit dalam pengerindu Tuhan. Okay. Nyadi ditu mega kitai agi diperansang meri ngagai gerija dalam bentuk church fund, ministry fund, offertory fund enggau care and share fund. Okay. Nyadi uh, nombor akaun gerija bisi di uh, bisi dipandangka dalam uh, monitor nya, screen nya. Okay. Kitai diperansang meri ngagai gerija um, ngambika semua ti tu dikena belanja ungkus gereja. Okay. Um, jadi diatu kita ngangkatka Larry Edwin ngulu kitai dalam sampi pinta. Aram kitai besampi ke Eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti meru bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Pagi tu kami kering ke Bishop kami Datuk Donald Jude, penulung Bishop kami Bishop Nelson Ugas, semua pederi, deacon, subdeacon, lay reader, raban choir, gerempung gereja enggau raban nembiak, kesemua orang betetap sereta Kristian bukai di serata dunya tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan. Lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sampi kami. Beri penau enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua kami Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Kami besampi ke bala menteri kami ti megai portfolio ti baru sepengudah Menteri Besai Malaysia udah besilih awakka nuan meri sida penemu ti tau mutarka penyarut politik awakka ulih mai pemaik ngagai semua bala kami di nengeri tu ti alai atur ti lurus nyadi ke ba segenap endur di Malaysia tu lalu ulih ngemajuka ekonomi Malaysia awakka tau mutar tauka ngatur pemisi enggau penguntung menua. Tuhan ulih pengasih nuan ningaka sembahyang kami. Beri berekat nuan ke semua kami, kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti semak kami ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri. Pagi tu kami besampi ke bala nembiak ti deka dibaptisa enggau betetap sereta bisi sembahyang ngampun penyalah nengah Zoom ngalih hari tu Tuhan. Kami besampi ke pemujur Zoom online nadai penanggul. Kami besampi nyerahka bala nembiak kami ti betetap ngagai jari Nuan ti kudus. Pagi tu, Tuhan, kami claim jaku Nuan ba Jeremiah 24 bagi enam ti munyi tu, Aku deka ngemataka sida lalu mai sida pulai ngagai menua tu baru. Aku deka niri negika sida, ukai ngeruntuhka sida. Aku deka nambak ngujakka sida, ukai meri, ukai deka mabakka sida. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sampi kami. Besampika penetap ati ti kudus nuju bala kami ti udah lama nyadi Kristian tauka baru nerima Nuan nyadi Juruselamat kami. Awakka kami bisi pengerindu macha Bup Kudus tu Tuhan ninting hari. Kami seruran minta Roh Kudus nyadika pengajar lebuh macha Bup Kudus, Bup Nuan, lalu ngambika nyadi juluk ati kami ngabiska bacha dalam setaun sereta angkunka jaku Nuan lalu meri pengeliat ati ngasika pesan Nuan, Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh ti benung ngenatka diri ba sepital tauka ba rumah. Awakka Nuan nurunka kuasa pengerai Nuan ari serega lalu negu kaban kami ti sakit nya. Awakka sida iya bisi pengadang semina ari Nuan, Jesus Kristus aja ti ngeraika sida lalu enda bepanggai ba petara bukai. Besampi mega ke orang ti ngibun sida, ke semua bala dutur, derisa, misi sereta semua orang gawa ba sepital. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sampi kami. Puji Tuhan ke program vaksinasyen ti benung dipejalaika sereta disadang deka ngelindung semua peranak Sarawak. Besampi ke bala kami ti balat kena empas kena pangka covid 19 tu Tuhan. Kami nyerah ke orang ti gawa ba oil and gas, FM, food and beverage industry enggau hotel industry. Oh Tuhan, saup kami, beri ke kami pengarap semina ba nuan aja. Awakka kami ulih nurun gawa baka selama. Enda diputung gaji, pemisi enda begaji sereta diketuka ari pengawa. Tuhan ti bekuasa, beri penemu dalam ngagai kami awakka kami ulih begiga ke belanja utai bukai kena nambahka pemisi penatai pemisi ruang bilik kami semadi nganti ekonomi tu manah tauka penyakit covid tu punas. Tuhan ulih pengasih nuan. Kami minta nuan tu Allah ngenyamai ngenyamaika ati semua orang ti tusah ti suntuk maya napi penusah nyediaka pemakai ti chukup sekumbang atur mindah betagang mindah betagang dipejalaika. Mayuh rumah panjai udah dikena lockdown tegal covid tu Tuhan. Besampi ke orang ti gerah jari kelimpah ari opis perintah meri bantu ari segi mata wang ringgit pemakai dalam pengerindu enggau pengasih ngagai orang ti tinggang penusah lebuh maya pandemik tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Kami besampi ke bala Kristian ti udah diambi nuan pulai tegal penyakit covid 19 tauka penyakit bukai ngagai jari nuan awakka ruang bilik sida bisi pengadang ba nuan aja. Nitihka semaya nuan berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau semua enggau gerija Saint Faith Kenyalang Kuching enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Kitai semua nyebut, Apai ti kasih, sambut sembahyang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama pengidup, jari kami enda tuchi ati kami enda besedia. Kami enda patut makai rega dibalut sida. Tang Nuan, Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi rugi Nuan ke orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam perintah Nuan. Amen. Nyadi diatu kitai spiritual communion. Ku Jesus, Dinga nuan. Aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Tu diambi ari Pemandang bagi tiga ayat 20. Tuhan Allah Taala, Nuan nyedia mija ke kami, lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen Nuan ti kudus. Ulih pengasih Nuan, buka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami. Jaku Nuan ti nyadi mensia, laban malam ketungkah Iya disangkal, ngambi roti, lalu bedua enggau murid Iya nyebut, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberi ka kita. Gaga tu kena ngingat ka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu nyua iya ngagai sida, ku iya, Irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Nya alai Apai kami minta semua tu ulih nama Anak Nuan, Jesus Kristus, ti Juruselamat kami. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya mega di bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi ngagai bala kitai ke di rumah, dini-dini endur kita besembiang enggau kami ke sehari tu, aku mai semua bala kitai sama nyebut sampi tu. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus. Aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, Pangan enggau Menyadi ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rindu ke nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan Tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Pengerindu Tuhan Jesus Kristus mai nuan semak enggau Iya. Kuasa Tuhan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Pengaga Tuhan Jesus Kristus menuhka ati nuan. Lalu berekat ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus bisi enggau nuan sereta meruan enggau nuan belama iya. Dalam nama Kristus. Amen. Nyadi dalam Kristus, awakka Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau melaya. Dalam nama Kristus. Amen. Kitai mai siti lagu aram kitai enda kakang ati begi lebuh maya pandemik tu kitai tetap uhh semak enggau Tuhan. Enda ku kakang agi nitihka nuan Jesus Enda ku kakang agi gawa ke nuan Taja mayuh penguji Enggau ribut ti ngelaban Enda ku kakang agi Datai ke belama iya Jesus, Jesus panganku Penulung dalam pengidupku Ku rindu semua orang ngelala nuan Nuan jalai pemeda Beri pengidup ti meruan Ngagai orang ti pechaya ke nuan Enda ku kakang agi Nitihka nuan Jesus Enda ku kakang agi Gawa ke nuan Taja mayuh penguji Enggau ribut ti ngelaban Enda ku kakang agi Datai ke belama iya Jesus, Jesus panganku Penulung dalam pengidupku Ku rindu semua orang ngelala nuan Nuan jalai pemendar Meri pengidup ti meruan Ngagai orang ti pechaya ke nuan Ngagai orang ti pechaya ke nuan Ngagai orang ti pechaya ke nuan. Haleluya. Betemu baru ba minggu ti ke datai. Tuhan merekat semua.